Urang Sariak, urang Sungai Pua, batagak batu palano, lah abih lapiak kasua lah tajua, urang rumah lah mausia pulo. Kama badan ka bawa dibawa. Yo, marasai. Mudah-mudahan ndak tajadi di awak situ, ya. Kaya atau miskin kita suami istri tetap akur. Amin. Ya Rabbal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، خاتم النبيين وسيد المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Yang kita muliakan Bapak Haji Endra dengan ibu beserta anak dan menantu serta cucu yang telah menghormati kita sebagai tamu. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo. Sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Janjang jo bandua lah ditingkek, duduak taranja di pusako. Baririk di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain erang jo gendang, manimbang baso jo basi. Permintaan maaf dari tuan rumah tadi, ndak ado nan kurang doh. Jan lai upek nan ka dapek, puji nan ka tibo. Palayanan panuah kateh ndak malimbak, kurang ka bawah ndak badakuak, di tangah bana tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Alah ka sanang ati tuan rumah tu, ah. Ndak ado nan salah ciek je. Kemudian yang kita hormati seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, anak cucu kami nan bujang-bujang, yang sangat kami harapkan. Bagaimana harapan kami? Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Iyo, tu, Bu? Ha, nan iyo. Oh, iyo, pangganti awak. Alhamdulillah. Yang kita hormati Bapak Yasril Umar, SE, MM, sebagai Ketua Pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah Blok B Tanah Abang, dan sekaligus koordinator wirid dari Jakarta sampai ka Depok, Bekasi, taruih ka Banduang. Mudah-mudahan badan baliau nan gapuak tu selalu diberi oleh Allah berkah. Amin. Ya, sama. Jadi, kato urang, lah nan ka-121 cek baliau. Nyo mirip jo Ustaz Ristawardi. Nah, ya. Iya kan? Nah, itu. Bak pinang dibalah duo. Kemudian nan ambo hormati, Travel Bonita. Ibu-ibu ado makai aleh kasua Bonita? Ah, lai. Sekarang anak saya dari Travel Bonita ini hadir. Ya kan? Insya Allah, kalau saya nggak meninggal, tanggal 10 Desember saya dibawa oleh Travel Bonita ini dengan beberapa jamaah yang telah ada untuk umrah. Amin. Ya. Dan saya, insya Allah, kalau disampaikan Allah, membawa putra saya dan menantu untuk umrah tanggal 10 Desember itu. Kalau ada urang Kubu Panjang nan baniek bulan Desember barangkek samo jo kami, hubungi Bonita Travel ini. Sekarang beliau ada di sini. Mudah-mudahan kita pergi bareng ya, bareng namonyo di siko ya. Kalau di kami di kampuang tu basamo-samo miang. Nah, siko bareng namonyo. Iya, ya, Desember. Tanggal 10 apa, Indra? Tanggal 10 barangkek. 10 barangkek, ya. 13 hari sampai tanggal 23. Mudah-mudahan banyak jamaah kita yang akan pergi. Amin. Ya. Yang saya hormati anak-anak ambo nan baru datang, ba mangko talambeknyo datang. Anak kambiang dalam jilatang mamakan buah jalu-jalu, mangko talambek inyo datang, jalan bakelok, bakeh lalu. Ha, tapi sampai juo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sore kini awak bacarito kampuang sajo yo, Bu. Ah, kaji nan ka den sampaian. Bab itu, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji dak sampai katam, sulik lah ambo ka bacarito. Dak mungkin si bisu ka manyanyi, musayie si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ba mangko mantun, urang banyak jadi ustad ko Lc., Ma., Lc., Ma., profesor, ambo Ristawardi sajo. Sadangkan Ristawardi tu bamasalah jo lai. Ah, masalahnyo, Ustaz, kalau ambo mambayia lampu di PLN kan dapek struknyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," gitu. Limo kali induak-induak baranak dek ambo, hanyo banyonya ka ambo. Nah, tapi ndak apa-apa ya. Apalah artinya sebuah nama. Jadi saya ndak sarjana, hanya tamat pesantren 7 tahun di Madrasah Islam Asriah, Nagari Panampuang, Kecamatan Ampek Angkek. Kalau kampuang ambo, anak-anak ambo nan mudo-mudo di Baso. Urang Baso baalang-alang, urang Magek mangumpah tali, urang kayo rumahnyo gadang. Urang rumah bansek, urang bansek, rumahnyo kaciak. Ha, rupo kamanakan ambo Haji Indra. Diagiah oleh Allah nikmat. Mudah-mudahan di sarugo sagadang ko jo rumah nanti. Amin. Amin ya Rabbal. Kalau kito sadonyo mandoakan, a nan dibaco, itu insya Allah sadonyo jadi doa. Mudah-mudahan kita semua masuk surga ini. Amin. Amin ya Rabbal. Jadi ya, curito kini, Pak Ustaz. Yo, kalau mangaji, ibarat urang manabang tabu, lai cancang no di buya-buya, kaji ko dari pangka sampai ka ujuang. Ndak sarueh jo nan tingga tabu tu lai. Ah, kalau buliah ambo batanyo ka ibu-ibu, walaupun lah ado nan lahia di Jakarta, kali pernah mancaliak tabu? Ah, di ma banyak no di Agam ko? Di Lawang. Atau di anu, cik, di Bukik Tabu, ah? Ah. Urang Lawang baparak tabu, mangilangnyo sarayokan, oh, adiak saba dahulu, uda di dalam parasaian. Ah. Jadi, ndak pulang-pulang ka kampuang doh, dek marasai. Ah. Ya kan? Ah, nyo bae lo pantun, cik. Jadi, tabu ma nan manih, di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu amba no lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangka no nan ditanam atau ujuang no? Ujuangnyo kan? Ah, jadi kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, lamo-lamo insya Allah nyo jadi pangka tabu jo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ah, ujuang tabu nan ka kito tanam kini, Pak Ustaz. Nah, itu lai. Ya, nan biaso-biaso sajo. Sabab ado urang baranggapan, Pak, kalau mangaji ko, ndak amuah jo datang. Bang ko ndak datang, Pak, tu ustaz diundang dari sinan. Ah, kaji tu ka itu jo tu nyo. Memang kaji tu ka itu sajak dulu. Kito iduik sasudah Nabi. Pi kok nyo, kok dahulu awak lahia dipanjangan umua. dek Allah, sampai ka Nabi Muhammad. Kaji Nabi Adam pernah kito tahu. Kaji Nabi Idris pernah kito tahu. Kaji Nabi Nuh bisa kito tahu. Tapi kebetulan kita diberi hidup oleh Allah di zaman Nabi Muhammad, indak lo sakampuang jo baliau tu. Ado nan urang Sarik, ado nan urang Sungai Pua, ado nan urang Batagak, ado nan urang Lukok, ado nan urang Galuang. Ah, banyak namo nagari. Tapi nan ibo na ati awak Sarik jo Sungai Pua ka. Urang Sarik, urang Sungai Pua, Batagak, Batu Palano, lah abih lapiak kasua lah tajua, urang rumah lah mausia pulo. Kama badan ka bawa dibawo. Ayo marasai bana. Mudah-mudahan ndak tajadi di awak situ, ya. Kaya atau miskin kita, suami isteri tetap akur. Amin. Ya Rabbal. Ada di dalam Al-Quran surat Ar-Ra'du. Ar-Ra'du itu petir. Atau bahaso kitonyo di Minang patuih. Ya kan? Apa kata Allah di dalam surat Ar-Ra'du atau surat petir ini? "Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haq." Oi manusia, apakah kamu tahu apa saja yang datang dari Allah itu benar? Harus engkau amalkan itu. Berbeda dengan undang-undang yang dibuat manusia. Nah, ini perbandingannya dulu. Saya ketika di SD dulu, itu presiden pertama Bapak Soekarno. Itu saya sudah tahu, tahun 60 itu namanya demokrasi terpimpin. Ah, ini undang-undang manusia kalau dia sedang bekerja. Dan kemudian, ya kan, digelontorkan undang-undang itu melalui DPR, presiden seumur hidup. Ah, begitu dulu. Demokrasi terpimpin. Setelah saya kelas 4, ya kan, itu berubah pula situasi masih di zaman beliau. Disatukan nasional, agama, dan komunis. Maka saat itu, sesudah lagu Indonesia Raya, sesudah lagu Garuda Pancasila, yang dilagukan Nasakom. Saya ikut itu karena itu lagu wajib. Ah, di halaman sekolah itu digali lobang. Lobang panjang. Apa bunyi bait lagunya? "Nasakom bersatu, singkirkan kepala batu. Nasakom satu cinta, Indonesia berjaya." Ah, puncaknyo nyo dabiahi jenderal. Lai bisa disatukan sabananyo agamo jo komunis? Ndak bisa, tu salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Tapi ketika itu yang berkuasa Bapak Soekarno, ah, ya begitu, harus kita ikuti. Ah, begitu, Pak. Kalau peraturan manusia. Sesudah itu habis periode Pak Soekarno. Karena beliau terpengaruh oleh PKI, akhirnya beliau jatuh sendiri. Ya kan? Jadi orang cerdas, Pak, kalau ndak mau mengikuti yang benar, akan jatuh. Jatuhnya bagaimana? Samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun lah regeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Malah sakik ginjal baliau, Pak, jo dokter hewan dirawat dek urang. Tu parasaian Pak Soekarno. Nah. Jadi, ya, nan ditanam itu nan tumbuah. Maka bagi kita generasi, sejarah ini jangan dilupakan, agar kita melakukan yang baik. Tu batuka jo pemerintahan Pak Soeharto. Lai takana dek Pak, a namonyo? Orde Baru. Sudah tu a lai? Mayoritas tunggal. A namonyo? Mayoritas tunggal. Partai nan duo tu Pak Soeharto maatur ketuanyo. Ang lai amuah bakecek Golkar, lai, ang jadi ketua. Sahinggo nan manang se pemilu tu 32 tahun Golkar se. Sabab Pak RT, Pak RW, Pak Lurah tu sato maantak Golkar tu. Karatehnyo banyak-banyak, jadi nyo manang taruih se. Sabananyo samaso Pak Harto ndak ado pemilu. Lah duduak anggota DPR, beko itu nan kabanyakan tentara. Kemudian kepala daerah, tentara. Bapak-bapak, kami karyawan BUMN juga harus Korpri. Padahal kami ndak pegawai negeri. Kami karyawan BUMN, tapi harus Korpri. Istri-istri kami Dharma Wanita. Begitu dulu semasa Pak Harto. Sia nan mambantuak organisasi selain dari nan tigo tu, namanya OTB, organisasi tanpa bentuk, tu harus ditumpas. Maka tantara ge buliah manangkok kutiko Pak Harto tu. Ndak polisi sajo, Pak. Tantara buliah manangkok. Itu berlaku 32 tahun. Tapi ado lo kauntuangannyo, Pak Soeharto model itu, nagari ko stabil, swasembada beras, aman walaupun beliau diktator. Pembangunan jalan tu mangko ado namonyo Repelita, Rencana Pembangunan Lima, akhirnya tinggal landas. Nah, itu sabab Pak Harto. Sudah tu tibo lo reformasi sampai kini. Ai ko tambah ancau kabirau leh. Ndak tantu nama nagari pacik. Atau kini nan menteri segala urusan tu lah sakik lah bitu, saya nampak dalam video. Kok mati tu, Pak, kekayaannyo salamo ko ndak ado nan kanyo bawa ciek. Ibu kota baru tu ndak jadi sabunyo tu. Iyo ndak? Ha, jadi, awak taat sajolah urang Kubu Panjang ko. Di Tangerang iduik, di Jakarta iduik, taat sajolah ka Allah, hukum Allah nan ka dipatuhi. Iya kan? Sejarah mengatakan begitu. Ah, kalau kini baa lo caronyo lai? Ah, bapak-bapak, sekarang ada namanya komunis gaya baru. Ko samo jo api makan dadak ko, Pak. Mudah-mudahan tahun 2024 ko, ko lah sampai 100 tahun Islam seluruh dunia dihinakan oleh orang kafir. Semenjak dari turunnya Turki Utsmani. Ya kan? Ah, ini tahun 2024 ini sudah 100 tahun pula. Kok lai iduik awak malakik tahun baru 2024, kita akan melihat janji Nabi itu. Seluruh dunia akan datang mujahid Islam untuk meninggikan Islam kembali. Kini kan nyo randah-randahan Islam ko. Di nagari awak, nyo buek lo Islam je lah. Islam Nusantara. Habis tu Islam Lukok lah lah. Sudah tu Islam Sungai Pua. Iya kan? Ado ndak ibu-ibu nan tingga di Tangerang ko, di Jakarta ko, nan masuak Islam Nusantara? Ado? Kalau ado, mati se lah lai. Pado banyak doso. Ndak ada itu. Islam itu innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah itu Islam. Bukan meniru Arab. Kebetulan Nabi orang Arab. Islam itu dari Allah, bukan dari Arab. Nah, itu dia. Nah, sudah tu, nan acok awak mandanga kini, ya, kerja, kerja, kerja. Nah. Dek nan manjadi kapalo ko indak mangarati jo Islam. Kalau manuruik Islam, Pak, indak karajo dulu doh. Cubolah Pak caliak ayat nan mulai turun. Karajo awak nyo suruah atau mambaco? Balajar dulu. Iqra, iqra, baca, baca. Dengan banyak membaca, kita punya ilmu. Al-Quran mengajarkan begitu. Iqra, iqra, iqra. Adek kawan, kerja, kerja, kerja. Ini apa-apa. Ah, begitu. Ah, jadi, zaman ko di dunia manuruik urang nan bakuaso. Tapi kito buliah duduak bakisa, tatap di lapiak nan sahalai. Buliah kito tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Masalah akidah kita jangan diputar-putar oleh orang lain. Tetap berprinsip, "Qul huwallahu ahad." Sabab sadonyo ka dinasionalkan, ndak buliah. Akidah ndak buliah ndak dinasionalkan. Akidah itu berkaitan dengan keyakinan kepada Allah. Ari Akaik awak ka gereja, ari kano ka kelenteng, ari Jumaik ka musajik, ndak buliah. Qul huwallahu. Kalau nyo ajak awak dek kawan, ya kan? Nyo dakek jo awak bisnis. Deh, ka gereja ambo lo lah yo. Ha. Buliah kito saiyo sakato taruih. Jawabannya sudah ada. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Harus di sana kita berpegang. Wahai orang kafir. Ada pula yang mengatakan istilah kafir tu kasa bana. Kok disabuik se non-muslim baanyo. Amalah urang Islam nan ngecek cak tu. Karena orang Islam ndak ngerti dengan lebih kasar non-Islam dari kafir lagi, Pak. Kenapa saya katakan? Kan non-muslim. Lebih kasar lagi non-muslim itu daripada kata-kata kafir. Kafir itu apa sebenarnya, Pak? Bahasa kitanya tertutup. Orang kafir tertutup pintu hatinya mematuhi aturan Allah. Anyo pinjam di urang main bola, supayo jan masuak se ka gawang bola, nan manjago di lakang surang tu aja. Kiper, bahaso Arab tu. Tak bahaso awak tu. Kafir, kiper. Kalau awak pai umrah jan baserak-serak, kain di jalan, masuak ka dalam tas tertutuik. Apa namonyo? Kofer. Kafir, kiper, kofer. Cuma di nagari awak dikit tinggi ko, Pak, nan ir tu batuka jo ie. Air, aie. Galadir, galadie. Kafir, kapie. Kikir, kikie. Ha, itu. Tungku buruak namonyo, payah kapie macam. Ha, itu. Sebenarnya ndak kasar itu. Itu istilahnya, kalau non-muslim, muslim tu selamat. Non-muslim tidak selamat. Jadi lebih berbahaya kata-kata non-muslim lagi dari kafir. Iya kan? Ah, prinsip ini akan kita pertahankan sampai mati. Ba mangko itu, Pak Ustaz, awak lamo di dalam kubur daripado di dunia. Picayo ndak? Ah, kito ambiak sajo contoh Nabi Muhammad. Bara jarak baliau jo awak kini? 1500 tahun sajolah, labiah kurang. Kemudian umua baliau 63 nyo. 63 tahun umua Nabi nyo, Pak. Jadi, kalau sagaek ambo kini ko lah patuik mati sabananyo. Lah 71. Baa mangko ndak mati jo, inyo doanyo di urang apo ko, di urang Kubu Panjang ko. Sampai jo lah ustaz tu ka Tangerang. Naiak jo nyo ka rumah Haji Indra andaknyo. Ah, sampai. Tunggu lah nyo mati lai. Kok lah sudah mangaji ko, kok ka mati, mati lah nyo ko lai. Saya yakin ndak ada yang menyumpahi kalau orang ingin memanggil saya ini. Karena rata-rata mereka sudah melihat di YouTube. Bahaso nan ambo suguhkan tu, lah lamo ndak tadanga di rantau. Awak lai diaja dek urang gaek bahaso Minang, ai dijapuik je lah Ustaz Kalera ko je. Nah, itulah nyo. Nyo hubuang dek Haji Indra, Pak Yasril Umar. Kironyo Pak Yasril Umar ko nyo buek bantuaknyo dek Allah mirip lo jo ambo. Alhamdulillah. Ya kan? Artinyo. Ya. Kulik ko putiah yo. Iko agak coklat. Jadi, sudah berapa Nabi dalam kubur? Sudah 1437 tahun. Untung dia, kalau urang tukang cilok kotak musajik tu, urang maabian dana COVID, atau lah marasai dek malaikat mah. 1400 tahun nyo karate siang malam. Jadi, berapapun kaum muslimin hidup kita di dunia ini diberikan kurnia oleh Allah, jauh lebih pendek dari hidup di, apalagi di akhirat nanti. Kalau masuk neraka selama-lamanya, coba bayangkan itu. Bu, ibu walaupun batanak di dindiang, sakali-sakali lai ado jo batanak jo pariuak pakai tungku. Lai. Ha. Cubo jo lah, Bu, lamak karak no. Tapi kalau batanak jo rice cooker, labiah dari 7 jam, itu apiak raso nasi tu. Iyo kan? Ah, sarano di Batam, ambo diimbau ngaji, urang lomba batanak jo kayu tu. Iyo kan? Dimakan jo sakaniro karaknyo tu, ndak tangguang manih lamaknyo doh. Kamek. Lai takana bahaso Minang, kamek. Apo kamek tu? Amalah urang ado di kecek kamek, dek paja tu rancak indak doh, manih indak doh, pi kamek je. Ha. Maram-maraman urang mancaliaknyo. Ha, tu kamek tu. Samo jo ubi jala. Ya kan? Ubi jala tu kan kamek tu. Nyo ndak manih gitu tu. Pi kamek. Ya kan? Nah, jadi bapak-bapak, kita hidup sekarang di zaman apa namanya nih? Zaman fitnah. Zaman fitnah. Akan banyak fitnah ini lagi yang lebih berbahaya dari ini sampai nanti hari kiamat. Ibu-ibu tahu ndak sekarang berapa perbandingan kita perempuan dengan laki-laki? Ndak ada baca di data statistik. Ciek lapan, Bu. Jadi ibu nan basuami jan minta-minta carai ndak. Jan ndak dapek laki beko. Salapan padusi kini ciek laki-lakinyo. Tu ko banyak pelakor. Iyo, nyo ndak dapek jatah. Ah, sekarang kita kaji sedikit penyebabnya apa. Ini penyebab secara lahiriah. Laki-laki ini, Bu, banyak pekerja berat. Kalau ibu pulang sekali-sekali ka Bukittinggi, ya kan, pailah bajalan-jalan ka Solok. Bara na ka rancak oto ibu, ndak bisa lari kancang mandaki apo tu doh. Karano truk itu kompoi. Muatannya melebihi kapasitas, kundah ndak dapek pitih. Iya kan? Kemudian remnya panas, meletus, masuk jurang. Ndak ado sopirnyo nan padusi tu doh, Bu, laki-laki. Pernah ambo tanyo sakali trip, gua cuy, ko babayonyo jalan, bara dapek pitih. Dek pungli di jalan ke, Pak, dapek sakadang-kadang 150 pitih. Nyo manyabuang angok. Kemudian di Dharmasraya, di Sijunjuang, di Talawi, tu banyak laki-laki panakiak gatah, nyo tangkok di beruang, nyo tangkok di harimau. Meninggal. Lah, kalau di Tiku, di Pariaman, ya kan, di Bungui, Padang, itu laki-laki banyak pai ka lauik. Kutiko ka pai ombak tanang. Tapi lah tibo di lauik, ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, tabaliak kapa di lautan. Namo se pulang lai. Sia nelayan tu? Laki-laki. Jadi kini lah ciek lapan, kama dicari laki no nan tujuah lai. Cubolah ibu pikian itu. Ya kan? Den suruah ibu bapikia. Kama dicari laki no nan tujuah lai. Jadi nambah-nambah laki ko setia se lah dek nak. Iya kan? Jangan selingkuh-selingkuh dengan yang lain. Saya udah tua ini ya, kalau ketahuan istri saya selingkuh, tu ndak ka ambo pakai lai. Ya kan? Karena itu perbuatan durjana. Ya kan? Nanti puncaknya, Pak, perempuan dengan laki-laki perbandingannya 1 banding 50. Khamsina qayyimun wahid, kata Nabi. Itulah ampian hari kiamat tu. Ciek laki-lakinyo di suatu RT mungkin, atu padusi 50. Nyo parabuik laki-laki nan ciek ko, laki den, laki den, laki den, dak pandai tagak urang tu lai. Ayo, itulah ampia hari kiamat. Ah, jadi di zaman-zaman seperti ini, kata Rasulullah, banyak fitnah. Coba kita lihat nan tajadi di awak sajo, yo. Kutiko Pak Anies mulai ka mancalon jadi presiden, atu dipanggia dek KPK pakaro gedung olahraga tu. Urang ndak basalah, Pak, ndak ado mukonyo tu cameh dah. Urang kalau ndak basalah, Pak, ditolong Allah. Lah, lah abih se carito tu, ndak bisa diganjalnyo doh. Tatapnyo maju. Atu nyo cari pasangan nan sasuai dari sekian, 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 dapek Cak Imin. Ah, ka dipanggia lo dek KPK, pakaronyo jadi mentari tahun 2012. Akan mancari ilik-ilik namonyo. Ah, itu nan namonyo fitnah, fitnah, fitnah. Lai lanjuik. Ndak ado pasal ka manjareknyo tu. Ah, ini bapak-bapak. Ah, co itu nagari ko kini. Ndak nagari awak tu, nagari urang co itu juo. Lai dapek di ibu pantunnyo? Lai. Abih ado tunjuakan. Jan lalok ndak? Payokumbuah Koto Suliki, koto nampek di tapi bukik. Ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, Dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek tu bana nan damam. Kama awak minta ubek? Jadi kita banyak berdoa, pertahankan akidah, bina rumah tangga, didik anak-anak kita, lebihkan untuk agama. Karena hidup di dunia hanya sebentar. Nikmat yang akan diberikan Allah di sorga, Pak, jan Apak bandiang-bandiangan. Iya kan? Jo a nan dibuek, nan dapek di urang di dunia ko, jangan. Jangan dibandingkan. Mulai dibukak se pintu sarugo tu, ambo yakin ibu-ibu, apak-apak ko mandoa kito ka Allah, batamu awak di sarugo, yo. Lai ado nan lanteh angan masuak narako? Ndak kan, lanteh angan. Ambo bitu jo. Iya kan? Nah, nanti kita bersama-sama itu. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Diarahkan orang takwa itu ke dalam surga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah tiba dia dekat surga itu, wa futihat abwabuha. Dibukakan pintu surga. Kalau buka pintu, nampak ndak isi rumah sabagian? Nampak. Apa itu pintu sarugo tu tabukak, Pak? Iya kan? Nampak isi sarugo tu sabagian baru. 60 tahun awak mangango sajo. Tu kecek Nabi, ndak kecek ambo tu. Tapi 60 tahun di sarugo tu ndak samo jo 60 tahun di dunia tu. Sebab perbandingan akhirat dan dunia, alfa sanatim mimma ta'uddun. 1000 tahun di dunia, 1 hari di akhirat. Jadi kalau menurut hari kita, Pak, kiamat tu lama lagi. Tapi kalau menurut Allah, ndak lama lagi. Ah, tandonyo baso awak ko lamo ari ka kiamaik lai. Malah tatap urang mambangun jalan tol. Mudah-mudahan capek nan ka Bukittinggi ko sudah. Ah, bautang lah tu. Ah, cako itu, kan lamo ari ka kiamaik manuruik manusia lai tu. Ah, tu. Masih dibangun. Tu sekarang di Kabupaten 50 Kota tu sadang mambor bukik urang. Bukik dibor. Ya kan? Jadi kalau Bapak nanti ke Riau, lah selesai jalan ko Sumbar ka sinan tu, kito melalui terowongan panjang. Ya, mudah-mudahan iduik juo jalan tol sudah. Insya Allah juga akan dibangun flyover seperti Kelok Sembilan di Sitinjau Lauik. Katonyo 2004 ko mulai lo. Kontraktornyo Japang. Mudah-mudahan itu. Ya kan, sabab Japang ko kalau lubang ka lubang tu karajo inyo, Pak. Caliak dapek di Bukittinggi. Ya kan, jadi sakakutikonyo lah kalah di nagari awak dulu, lubang tu se tingga lai. Tu sandalnyo ciek. Siko ado nampak dek ambo sandal Japang tadi. Kumari tingga sandalnyo. Baitulah kalau urang kalah. Jadi, Bapak Ibu yang terhormat, yang datang dari Allah itu yang benar. Yang datang dari manusia bisa dipakai kutikonyo bakuaso. Ah, itu perbedaannyo. Makanya kita sebagai hamba Allah, di samping kita mematuhi aturan orang yang memerintah kita di negara kita, lebih takutlah kita melanggar peraturan Allah. Karena apa? Peraturan Allah itu benar, mutlak. Ah, baso ciek lainnyo tu absolut. Absolut. Nah, itu dia. Iya kan? Kalau kita mematuhi peraturan Allah itu, bagaimana hati kita akan ditenteramkan oleh Allah? Bagaimana tenteramnya? Kaman huwa a'ma, sarupo urang buto bisa maliek baliak. Banyak sekarang bapak-bapak ditakdirkan Allah, urang buto sehat baliak. Ambo samaso karajo, ibu-ibu yo, tu pakai kacomato untuak rabun dakek ko. Ah, namonyo tu plus. Ah, ya. Tapi sekarang dikembalikan mata saya oleh Allah. Barakna ka aluih tulisan HP ko nampak dek ambo. Nan nampak dek ambo taruih perbedaan pitih 100 jo 50 tu jaleh nah di mato ambo. Iyo, jaleh. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, tu. Iya kan? Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, kalau kita kerap kali membaca Al-Quran, itu Al-Quran itu obat. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Ma cucu ambo nan ngaji tadi. Itu dapek dinyo irama murattal. Di ibu lai dapek tu. Ambo baco lo saketek yo. Bisa jo dapek dek urang gaek ko baru, apo lai nyo mudo ketek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ah, itu iramanyo tadi yo, nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan, asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy syajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam, wal habbu dzul asfi war raihan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jan kalah awak jo anak mudo tu, Bu. Lai tadanga dek Ibu tu. Jan lagu Kutang Barendo jo dilaguan, tu indak rancak tu doh. Ya kan? Tirulah irama Al-Quran. Indah iramanya. Kalau lagu Rhoma Irama ditiru, ado jolah pelajaran. Ya kan? Lagu urang awak ko banyak ndak sandiri. Kutang Barendo lagu. Ya kan? Ha. Rhoma Irama rancak jo lagunyo. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya. Ha, dapek den boleh. Gitu sajo dapek tu nyo. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Itulah ya do jo rancak tu, menyuruh berbakti kepada kedua orang tua. Jadi mudah-mudahan cucu ambo di rumah ko sadonyo, piuik ambo sagadang ko, seperti itu nanti pandainya ngaji. Iya kan? Walaupun kita ditinggal di kota metropolitan yang bermacam-macam terjadi, tapi awak samo jo baluik, indak balunau, walaupun tingga dalam lunau. Itulah baluik. Ya kan? Jadi kepada cucu saya, ya kan? Suami cucu saya ini, ya kan? Utamakanlah mendidik anak-anak kalian dengan agama. Karena apa? Dunia ini hanya sebentar. Ado ndak urang mudo ko nan mati mudo? Ado. Banyak. Urang gaek lah nyo sumpah, urang tiok hari indak mati dah. Ya kan? Ah, itulah ajal. Ya kan? Nah, sesudah itu apa lagi? Kita ini nanti kalau mengikuti perintah Allah, satu keluarga, ibu bapak, maka satu keluarga itu akan masuk surga. Ada dalam surat Ar-Ra'd itu ada, "Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Ada nanti sekelompok keluarga, ayahnya, ibunya, anaknya, menantunya, cucunya, sama-sama masuk surga. Cubolah bayangan tu. Pai umrah bareng se awak kini anak minantu tu sanang ati. Apo lai masuak sarugo. Iya kan? Masuak sarugo. Famili besar masuak sarugo, keluarga besar. Lah duduak awak sadonyo di dalam, Bu. Ibu, padusi kan ndak haram makai ameh. Ah, nanti ndak galang ibu se ameh di sarugo tu doh, Bu. Meja ameh. Cangkia ameh. Piriang ameh. Dipan ameh. Bingkai kaco untuak bacamin ko ameh. Lai ndak dirampok dek parampok? Parampok lah masuak narako sadonyo ni, ma talok kateh dinyo lai. Ndak ado. Iya kan? Kalau di dunia ko, bara nan ka kayo awak, ndak mungkin mambali kurisi ameh, ndak ka sabanta tu nyo. Makanyo rampok mah awak nyo bunuah lo. Iya kan? Nah, itu. Tapi di sorga aman nanti. Apo mangko urang laki-laki ndak buliah pakai ameh dek Nabi? Ha. Alah tahu Pak sababnyo, Ibu? Alah. Bia den tarangan ja lalok ndak? Padusi ndak haram makai ameh, laki-laki iyo. Sabananyo apo panyababnyo? Untuak mamaliaro kesehatan awak. Jadi, laki-laki, ameh ko, Pak, itu, namonyo, nan aluih-aluihnyo tu, yo, molekul, ya. Tu ndak ilang sadonyo doh, bara nan ka santiang tukang ameh. Jadi, masuaknyo ka pori-pori awak. Iya kan? Ah, masuak ka pori awak, bacampua darah. Akibatnyo awak capek pikun. Tu ngko ndak buliah laki-laki makai ameh. Kalau padusi, bang, ngko buliah, nyo haid. Iya kan? Haid. Jadi, tiok bulan, walaupun pori-pori kito masuak ameh ka urang padusi, nyo kalua samo jo haid. Dia, Pak, kalau haid, pakailah ameh. Ndak apa. Tapi kalau indak, aso-aso sajolah. Iya kan? Aso-aso sajolah pakai. Ya, basi putiah sajolah. Sebab penilaian orang sekarang, orang yang kaya itu bukannyo bagarentengan ameh di tangannyo. Malah itu maundang maliang jo rampok. Kini maliang jo rampok, indak lo nyo rampok lah, Pak. Nyo bawa se pisau tajam, nyo pancuang se tangan tu dari siku tu, nyo larian tangan tu. Ai ko nyo campak se lah sudah ameh nyo tuka. Nah, itu bahayanya memakai perhiasan emas. Ah. "Yadkhuluna alaihim min kulli bab." Ibu-ibu sedang santai, anak minantu, keluarga besar, menikmati makanan yang enak, semua perhiasan dari emas, datang malaikat masuk ke dalam. "Yadkhulunaha min kulli bab," masuknyo ke setiap pintu. Begitu dia datang, apa yang dia ucapkan? "Salamun alaikum." Selamatlah engkau, Haji Indra, istrimu, anakmu, minantumu, cucumu. Engkau mendapatkan ini bima sabartum, karena kesabaranmu ketika hidup di dunia sedang diuji oleh Allah. Ambo lah bara kali ngaji ko, Pak. Itu judulnyo duo kali, sabar menerima musibah, syukur menerima nikmat. Kironyo kini urang manggaleh ko kurang basamangat urang mambali, iyo tu. Iyo. Tapi itu akan berlalu tu, Pak. Tu biaso sajo tu nyo, untuk pauji iman awak. Iya kan? Biasa itu. Karena kalau tidak ujian, ndak bisa naik kelas. Iya kan? Ah, jadi butuh kesabaran. Untuk mendapatkan sorga itu, kata malaikat, karena kamu sabar. Nyo suruah salat dek Allah, karajo engkau barek, tingga karajo lu. Salat. Ah, itu kan sabar. Sabar mengerjakan perintah Allah dan sabar meninggalkan larangan Allah. Jadi sabar tu banyak macamnya. Ada sabar terpaksa, ada sabar yang tidak terpaksa. Ya kan? Ibu-ibu suko ndak suami capek mati? Ndak kan? Tapi kalau nyo matian dek Allah, harus sabar. Sabar ah, sabar tapaso. Ya, sabar tapaso. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, begitulah kita diuji oleh Allah. Jadi nanti ada kita sekeluarga masuk sorga. Siapa? Orang yang mematuhi aturan Allah dengan tidak memisah-misahkan yang dilarang dan yang disuruh. Ado peraturan ko di urang Islam, Pak. Kalau lai ka mandatangkan kauntungan, ka inyo, inyo jalanan. Kalau ka marugian inyo, ndak amuah nyo manjalankan. Iya kan? Itu namonyo sakarek ula, sakarek baluik. Di dalam Islam kita disuruh "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaf." Wahai orang yang beriman, masuklah engkau ke dalam Islam itu secara keseluruhan. Ya. Jadi, walaupun kito iduik di rantau, Pak, kito kana jo nagari awak. Ya kan? Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kito ko samo jo bangunan, Pak. A nan kecek atok, aden paliang di ateh. Kalau ndak ado aden manyongkok kalian, lah lapuak kalian sadonyo. Ya kan? Nan kecek rasuak jo palanca jo tunggak. Kalau aden ndak mamapah kalian dari bawah, kalian jatuah. Ah, begitulah kita ini. Baik orang di rantau maupun di kampung. Jadi kita itu selalu bersinergi. Namanya kebersamaan. Saya yakin ibu-ibu kan ndak di sekitar sini saja tinggal kan. Jauh-jauh rumah kan. Tapi terkait kita bersilaturahmi, membangun ukhuwah, batamu awak urang sakampuang. Katakanlah secara umumnya IKMS, Ikatan Minang Saiyo. Kalau di nagari awak di Bukittinggi banyak bana kesatuan urang awak ko, Pak. Ado namonyo IKAP, ado IKLA, ado KKA. Ah, di Padang KKA namonyo. Iya kan? Kerukunan Keluarga Agam. Ha. Tapi kalau lah bacakaknyo, ambo tuka galanyo tu, kareh-kareh angok. Organisasi ini bukan ajang perdebatan, tapi mencari kebenaran. Usul demi usul kita terima, nanti kita simpulkan. Ya kan? Ah, itu dia. Biasa itu. Kapalo samo babulu, pandapek balain-lain. Nah, nanti disatukan. Nah, bagaimana menyatukannya? Samo jo sapu lidi. Kalau sorang-sorang sapandapek di jalan nan sorang-sorang, mudah patah. Tapi kalau lah jadi sapu, lidi nan aluih tu kuat. Nah, saya doakan kesatuan Kubu Panjang ko selalu diberikan oleh Allah kesatuan yang mantap, selalu berkomunikasi, baik kita yang di rantau maupun yang di kampung. Makanya, apa yang akan kita bangun, apa yang akan kita rencanakan, cepat terlaksana. Dengan kita tidak meninggalkan bahwa kita ini adalah kepunyaan Allah, sesuatu yang diberikan oleh Allah sifatnya sementara, suatu saat jangankan harta, roh kita akan kembali kepada Allah. Kalau roh lah babaliak ka Allah, Pak, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Sasayang-sayang padusi jo lakinyo, lai namuahnyo mambuek pondok ketek dakek kubua tu, inyo uniang gak 5 ari. Ndak ada. Sasayang-sayang suami ka istrinyo, sarancak-rancak bininyo, lai namuahnyo mauniang gak sapakan sinan. Indak, malah nyo siram kubua tu tiok pagi, lah 2 taun nyo siramnyo. Kecek tetangga, "Ndeh, sayang bana apak ko jo bininyo, lah 2 taun nyo siram jo kubua," cek. Urang ndak tahu doh, kironyo nyo bajanji. Kalau adinda maningga, pabilo uda buliah babini. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko dah, tu ko nyo siram taruih. Supayo capek rumpuik tu tumbuah. Jadi, carilah kasih sayang Allah dengan tidak meminggirkan kasih sayang suami. Carilah kasih sayang Allah, tidak meminggirkan kasih sayang kepada istri. Kalau bapak ibu ditanya orang, "Pak, yo, ma nan sayang apak ka Allah jo istri apak?" Jawabannya yang tepat, "Saya lebih menyayangi Allah, mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya." Mudah-mudahan kita semua, bapak-bapak, selalu dapat hidayah, petunjuk dari Yang Maha Satu, Maha Perkasa, Maha Kuasa, Maha Pengasih, dan Maha Penyayang, dan Beliaulah yang memberi kita semuanya. Ambo diagiah Allah ka ibu, manuruik ibu. Sekolah ndak sampai doh, ndak sarjana. Diagiah Allah nan partamo lidah ambo gali mangecek tu, Pak. Tu nan taraso di ambo. Nan kaduo, ambo ndak gagok. Kalau gagok jadi mubalih ko ndak bisa doh, Pak. Manyumpah jamaah. Kaum muslimin. Ah, pabilo ka sudah dakwah tu? Ah, itu bapak-bapak. Tu yang kedua diberi Allah keberanian. Ya kan? Sia se nan duduak di bawah, Pak, dosen, rektor, ya kan? Itu ndak ado cameh ambo bacaramah tu. Kok batanyo ge nyo beko, nan kaji ambo, ambo sampaian, tu bisa manjawab. Tapi kok ilimu inyo nan nyo tanyo direktor tu, tentu ndak bisa ambo. Sebab kita diberi oleh Allah beragam-ragam ilmu dan kepandaian di dunia. Urang Sungai Puak, santiang mambuek pangkua jo ladiang jo pisau. Ado gambarnyo kini sampai kini tu mah. Caliaklah kalau lalu awak di jalan itu. Iya kan? Ado. Urang Ampek Angkek, konveksi. Urang Kamang mambuek parabot. Urang Canduang jo urang Baso baladang kapelo. Kapelo nan ibu bali di pasa sayua siko ko dari sinan tu mah. Indak kama ka ibu tanam siko. Pabilo lah ibu ka mananam, ibu di kadai, ibu di toko. Jadi kita ini saling terkait. Kesimpulannya, kita orang penting semua. Tak ada yang tidak penting. Tukang sampah penting ndak? Kalau ndak nyo anjakan sampah, Pak, ka baa na lah kota Jakarta. Ah, itu maka tukang sampah itu. Nyo paliaro lo kesehatannyo dek Allah. Maso covid lai tukang sampah tu pakai masker? Ndak ado, indak kanai nyo. Dokter nan pakai pakaian angkatan tu nan banyak kanai. Bab itu, yo sabagian mangopitkan urang tu berang lah. Urang ndak covid, dah nyo covid kan. Ha, kalua pitihnyo karate dek malaikat sadang babaju angkatan tu, mati. Jadi mudah-mudahan kita terpelihara dari jalan yang salah, dibimbing oleh Allah menempuh jalan yang lurus. Kalau ado nan salah, Pak, Bu, nan ambo sabuik sajak ambo mangecek tadi, ambo mohon maaf ka urang kampuang ambo, Kabupaten Agam, nan siang kini kito dipatamukan Allah. Mudah-mudahan pertemuan kita ini membawa berkah dunia dan akhirat. Doaan jo ambo, karano banyak undangan kaum muslimin ko, nan ka ambo panuahi lai, jan disumpahi ambo ndak. Sudah istri ambo lah mati tu, ambo ibu sumpahi lo. Jan, doaan jo ambo iduik dulu. Sabab banyak nagari ka dituruik lai. Ya kan? Urang Banua Ampu ciek lai, tau urang, ah. A ko nan antaro Ampek Angkek Canduang jo Kota Bukittinggi. Oh, Kubu. Kubu Tanjuang, ya? Ah, itu dari Inggris nyo nelepon. Bisa ka Inggris kami imbau, Ustaz? Ah, ko kami sadang mandanga apo kini ko aja. Oh, YouTube, Ustaz. Ya kan, kalau bajalan ndak bisa doh, Jemo. Baa ka bajalan ka Inggris tu. Ya kan? Ah, kok iyo jadi lo kan tacaliak lo dek ambo Inggris. Walaupun ambo dulu ndak ado dapek SPJ kutiko karajo doh, Pak. Pangkek randah. Ndak ado dapek SPJ doh. Ah, kini nyo ganti dek Allah. Ya kan? Itulah media sosial ditakdirkan Allah, kita bisa bertemu walaupun kita berjauhan tinggal. Itu Allah kita syukuri, mudah-mudahan Allah selalu menambah kalau kita syukuri nikmatnya. Lai diagiah maaf, bapak-bapak, ibu-ibu? Lai. Kok ado nan ka ditanyo, ciek jo duo, silakan. Sakali batamu jo urang kampuang. Ya, ada ndak yang akan bertanya? Ya, silakan. Silakan, Nak. Ya. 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 Waalaikumsalam. Ya. Amin. Ya. Ya. Sepele, ya. Ya. Dan kita pelajari, Ya. kita bisa ambil pelajarannya. Ya. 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 Amin. Ya. Ya. Amin, amin. Ya. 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 Ya, ya. Jadi kemarin hari Jumat ya, Nak, maka tiba surat panggilan dari, apa? Iya. Palestina. Kan kemarin ditolong oleh Allah. Ndak mampu radar Israel mengontrol. Sehingga Israel itu sebagian besar jadi lautan api. Tapi sudah itu mereka membalas. Nah, ini ada indikasi apa yang dikatakan Nabi, mungkin ndak berapa lama lagi orang kafir ini akan dikalahkan oleh Allah. Ya kan? Akan dikalahkan. Bagaimanapun orang kafir ini menipu daya, kecanggihan senjatanya, Allah lebih canggih lagi, ndak bisa tertipu. Jadi, sekarang sudah 100 tahun pula. Maka kata para ulama, tahun 2024 ini seluruh dunia akan dibangkitkan oleh Allah mujahid Islam. Mudah-mudahan begitu, amin. Iya kan? Kemudian kami disuruh berkhutbah, ada tiga masjid ya, itu tempat berdharma wisata di dunia menurut Nabi. Iya kan? Bukan ke Inggris, bukan ke Amerika. Pertama, ke Masjid Haram di Mekah. Itu tempat kita wisata. Yang kedua, Masjid Nabawi di Madinah. Hadis yang dirawikan oleh Abu Darda. Yang sanadnya Abu Darda. Iya kan? Perawinya Ibnu Hibban. Nah, ya kan? Jadi bagi saya ndak apal hadis itu, tapi kalau saya lihat HP ini nampak dikirim oleh Pak Yas kepada saya. Yang ketiga, Masjid Aqsa. Jadi Masjid Aqsa itu masjid tertua. Kalau masjid yang paling tua, Masjidil Haram. "Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin." Mula-mula rumah ibadah yang dibangun di dunia ini yang di Mekah, yaitulah Masjidil Haram. Yang pusatnya di tengah bernama Ka'bah Al-Musyarrafah. Kemudian yang kedua, Masjid Nabawi. Tapi lebih tua malah Masjid Aqsa ini dulu pernah kiblat kita ke sana. Jadi sedang salat itu turun ayat, Nabi disuruh menghadap ke Masjidil Haram. Makanya tempat Nabi salat itu sampai sekarang, Bapak yang pergi umrah, pergi haji, ada namanya Masjid Kiblaten, Masjid Dua Kiblat. Nah, jadi khutbah kami kemarin seragam. Walaupun kita ndak sampai ke sana, iya kan? Kita doakan Islam Palestina ini selalu dibantu oleh Allah. Itu isi khutbah kemarin. Untuk memuliakan masjid tua yang bernama Masjid Aqsa ini. Mereka pun juga ndak berani menghancurkan masjid itu, Bu. Karena juga tempat ibadah mereka dulu di sana. Kalau mau menghancurkan Masjid Aqsa, sudah habis itu. Mereka takut juga. Iya kan? Ah, nanti suatu saat orang Islam ini akan dimenangkan oleh Allah. Tidak ada agama di dunia ini nanti selain Islam. Itu akan datang masanya, kata Rasulullah. Jadi, sebelum kami berkhutbah, Ananda ya, maka dibagilah sal ini. Ya kan? Dipasangkan. Nah, maka saya pasang sampai sekarang ini. Sesudah itu, jamaah dan pengurus Masjid Fatahillah Tanah Abang menggalang dana untuk Palestina. Ah, ibu-ibu, kok ado lo ingin membantu itu, ya kan? Nah, silakan melalui Pak Yusril Umar. Patang bara, Pak? Nah, 13 juta. Hanya sebentar sudah salat Jumat. Mudah-mudahan itu menjadi amal saleh bagi kita karena orang muslim bersaudara. Itulah. Jadi ini bendera Palestina, ini bendera Indonesia. Kali rancak ya, Nak? Nah, itulah. Mudah-mudahan, alhamdulillah. Bakecek se rancak nak. Urang gaek ko suko jo dipuji lah. Ya kan? Ha, mudah-mudahan. Urang kalau dipuji, sakadang boto iduang. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ananda bahagia dengan suaminya dan selalu memelihara cucu-cucu saya dengan baik. Amin.